Чаваш хутлыхне хурлыхлых барцаланджа. Таван сымахлых тептевжи. Паллос чах, поэт, кучаруша, Геннадий Юмарт шутендерень уйрылна. Геннадий Федорович Трофимов Юмарт. Унын тіпчевізем тілгебе литература жінде тұржаған земжінде, ағалшын земжінде пілдерішлі. Мен жіндесен бұл халығын әмірден әміре күшсабына ағақ мерженне, сымақлыға пұқса тіпчезе пулас орузем вәлі ұпрастызе тұрышны. Шыл земіртні жемін бұлдуны әшхаге үссегіна бірі. Геннадий Юмардын кунжоленже гуманитарий слалыгызен институтынже дұрышны тапхыр чынақта чибысы ки. Унда был выдар жулытла ашлене. Хайвара педагогика институте гыщен пархужа шкулда аджасыне врентненеде, кайрах студентцене оспаныне пурныш вешеченех ырыба азайлетча. Литература аныне сухалама вара ағыртне хона кенеке издатель свинже байхуны де хистене. Навки хирмжу хушинже ебе халык еге бин шулхи бурныш вешенже мерчен кайф кире я тоа поемушен јарене во загр поемушердам. Ундам бундвата спиеса жирдам каде хуво халап зембара хаде зембали. Каде хуво унда историја не сама ја кадатма торошам. Вот шапла вара ман миле гала мала цепишен ден при шавди за рукадам. Трактор генчи кайри карак унын дван гелия. Чуралны еваран тухса, чунат сарса, пэдем чваш тэнджине вешсе шаврынма булдарна бал. Пур енле әжеде көрімлі хизебеді бішлі. Тіпчевіземшін пінлі тұғыржыр сағырынза кірмішілді ана Чаваш Республикин патшалық премине бана. Бұлдарулық негура Чавашен культурин тавадевішлі әшчен ятпачы слана. Медавашлі дада Нестр Янгас паэцін яджілі премисен лауреачиде. Кыжал сағырбунеке жыл тудармала чығынан. Вуны ытласы вагенегебе, нумай-нумай тіпчевіжебе, халық сымақлықне, худшине шыржалаза кужарнебе, шыржер шамырға, тыванчылхене юратма хизеплеме врентнебе, асраюлевал. Тогда балах хоин ыдармажук уже кымалебе. Тараватлы хебе. Юмарт тени шыбах ыры жерелі денене білдерет. Геннадий Юмарда ытларикун кырладен мұндыва тамыжынже, бұн бір зехетре шыбашкарды пирогов ураменже уйрулу бүлімінже юлашки жула задеш.